jatuh kelampayan dengan ilmu pesan beliau, hai murid-muridku, hai dzurriyyatku, amalkanlah husnudzan, kau akan bisa mengerti Tuhan. Kau akan bisa mengerti Tuhan. Wa hadhihi hiya al-ulum allati yanbaghi lil insani yastaghriqa fiha umrahu at-tabib. Nah, ini ilmu yang seyogianya bagi manusia menghabiskan umurnya belajar dan paham supaya jatuh lawan Tuhan, supaya jangan beranggapan lawan Tuhan, supaya memuji Tuhan itu nyaman. Belajar. Maaf, kebanyakan orang satu aja kendalanya, telah dikuasai kepentingan pribadi. Tuh penghancur. Jadi bini nih kawin lawan laki, bila inya membawa kepentingan pribadinya, dia tidak terhual karena lawan laki. Nya membawa kepentingan inya. Yang berduit, dede nang laki. Harus ada yang pen sayang ada lawan. Inya membawa kepentingan inya. Inya membawa apa jarinya. Apa jarinya itu nang dikarasinya. Inya kada pernah ngerti lakinya ini ada duit. Inya kada pernah ngerti lakinya ini ada sudah gaji. Kada pernah ngerti, nang penting inya hendak dan harus jadi. Justru itu kita masih dikuasai kepentingan pribadi. Itu nang membuat kita hadir di majelis belajar ilmu agama. Agar apa? Agar kita mengalahkan kepentingan pribadi kita. Belajar memahami Allah. Jangan tahu karasi ya Tuhan. Sugihakan Tuhan lah. Awas kada. Nah ini memang bahasanya kada kayak itu. Tapi coba. Ya Allah lu minta sugih. Ya Allah basmeng doa. Ya Allah minta sugih. Ya Allah basmeng doa minta sugih. Ya Allah pang pada sugih. Marangut. Berarti kan membawa kepentingan pribadi. Aku naik sembahyang duha nyandak sugih. Aku naik bertahajud nyandak sehat. Coba pangjakannya bertahajud sehat kagaring tetap bertahajud, kenapa? Allah ridha. Coba bang berduha aja tetap sugih kamiskin tetap aja berduha, Allah ridha. Hargai kepentingan Allah daripada kepentingan pribadi. Nah, bungol bila orang masih mengarasi kepentingan pribadi. Nah justru itu belajar. Nah wae bener on Tuhan apa-apa kan dibaca atau juga Yasin 40 kali malam Jumat takon aja beliuran, tapi inya membawa kepentingan pribadi, bukan asal Allah ridha. Bukan ada ya juang bahagia anu pina lain dah bini ja baik-baik bini ne bagus akhlak ikiau menditangi disuruh mengurut capat mengurutakan disuruh menapasakan baju lakas menapasakan sekalinya ada untingan mau tapi ada semua membawa kepentingan pribadi. Kedadanan asal Allah ridho, asal Allah ridho itu ikhlas. Ilmu yang seperti ini yang kita tuntut, walayaknya amin habi kathir, dan jangan kita merasa cukup biarpun sudah banyak dapat ilmunya. Belajar bujur-bujur. Mun masih lagi sakit hati berarti kita belum bujur belajar. Mun masih lagi kita pusang berarti belum bujur belajar. Terus kaji terus. Kayak apa caranya aku bisa memahami Allah, mengerti Allah? Karena hanya ini jawaban hidup. Bila aku paham dan mengerti, selesai masalah. Iyalah. Maaf pengantin lah, tahun 10 lah. Terela benar lah, terela benar. Insyaallah ulawasi lagi. Wala talil. Waqad qala Sayyidi Abul Hasan Ad-Dadili radhiyallahu anhu, man lam yataghalghal fi hadhihi al-ulum, barang siapa kada berhimmat belajar ilmu seperti ini, yakni ulum as-sufiyah, ilmu-ilmu yang telah diajarkan oleh ahli sufi, yaitu mengenal Allah, ba'akhlak, ba'adab, ya kayak yang terangkan beberapa minggu nih ya. Mata musarran 'alal kabair, mereka itu bisa mati dalam keadaan sebenarnya membawa dosa. Tahajud rajin, sembahyang rajin, duha rajin, tapi kepentingan pribadi. Mati dikira mati bagus,
tapi ternyata kadada nang sagan Allah tuh nak kadada nang supaya Allah senang tuh kadada inya ada pernah belajar, inya masih lagi dalam lingkaran kepentingan pribadi. Kada mau jadi hamba, kada mau jadi hamba. Orang jadi hamba tuh apa? Kepentingan petuanan itulah, ya kan? Amunnya hidup sendiri, ya jangan lalu anak seronganan aja. Wahuwa la ya'lamu, kadang-kadang orang nang tadi beribadat kada sadar, apalagi seorang ada suah minum, seorang ada suah obat, seorang ada suah menggawi dosa, bokula lawan tuan guru pulang di sana tuan guru kah, kemanakan tuan guru kah, bini tuan guru kah, merasa suci, merasa bersih, melihat orang demi minuman, melihat orang obat, orang itu rigat, seorang berasih, rasa bahwa seorang adalah hebat, maka kada sadar bahwa sebenarnya rasa itu yang membuat kita berdosa setiap tak ada sadar. Buang rasa. Selama rasa itu berikit berarti dosa itu tiap detik. Biar kita kada merasa, justru kada merasa kita mengaku-ngaku. Kita nang ada suami minum obat, kita nang ada suami minum bir, lalu rasa harap saya. Apalagi kadang-kadang wahini pulang orang miskin dihina dengan kemiskinannya. Bila ada yang melamar orang miskin bisa diterima, bisa beristiharah, nyata ada tolak aja. Kenapa? Miskin. Ya, penghinaan ini orang sugih. Nah, karena terbiasa sugih, orang miskin ini. Karena terbiasa beribadat, ini bahayanya ibadat orang maksiat ini. Orang maksiat ini, jangan kau kira kau ibadat kau telah baik. Jangan kau kira orang maksiat itu jahat. Siapa tahu pelacur, perampok, berdosa, mereka datang ke majelis dengan tawadhu hatinya merendah dan inya merasa inya paling kotor. Ini nang basih nang kita nampinas ada suah menggawi dosa nih. Seorang untung, seorang harat, seorang ini yang paling kotor. Di mana kotor? Rasa harat, rasa hebat. Maka anta rifa rabbak, kau kenal Tuhan yang hebat Tuhan, yang harat Tuhan. Wala ta'du wa qadrak, jangan kau lampaui batasmu. Kau hamba enggak punya apa-apa. Kau hina, kau adalah orang biasa. Kau tidak punya apa-apa. Itu dirimu. Mau duduk dimanapun kau orang biasa. Ini kadang-kadang itu bang. Nah itu tuh didangari nangbubuhan nampina koyo-koyo. Kurang minum-minuman dihina itu ahli neraka aja. Kan sekalinya seorang imamnya. Lalu betul kenapa Tuhan mah kalau nggak ada suah minum, nyawa sombong tuh bang apa minum? Nyawa merasa harap pada orang itu. Nyawa rasa harap, nang harap tuh unda aja Tuhan, nyawa tuh hamba. Nah belajar, kita kadang-kadang kada belajar lalu musarran 'alal kaba'ir wa huwa la ya'lam. Wa masiwa hadhil ulum qad la yuhtaju ilaiha. Selain dari ilmu ini, tuntung akan dulu. Kadang-kadang yang lain tuh ada perlu juga. Tuntung akan dulu nang fardu ain. Mengenal Tuhan, ba'akhlak hanya beribadat. Mengenal Tuhan, ba'akhlak, beribadat. Jadi lalu sudah lengkap, lawan Tuhan nggak ada berwal, memuji lawan Tuhan, apa aja lagi gangguan lagi asik lawan Tuhan, nggak ada anak maur, kamu tuh ba'adab pulang. Iya, Tuhan aja dipuji, Tuhan aja dipuji, itu adabnya Tuhan aja dipuji. Bila orang mana situ hebat bener lah, senyum aja, kita sadar diri, kita bukan orang yang patut dipuji. Nah, nanti pesannya Abul Hasan As-Sadili wa masih wahadil ulun qad la yahtaju ilaihi. Kadang-kadang maaf, orang hanya mengaji tahfizul Quran dan melulu menghafal Quran, tuntung menghafal lalu jadi imam, memimpin di masjid, memimpin di langgar, belajar ilmu nang ketuhanan, makrifat lawan Allah balum, lalu rasa hafal, rasa harap. Kada adab dah pulang nang di belakangnya ada kai. Ada orang Tuhan Allahu Akbar nyapal
imbah waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Umum menggetar makmun. Jakapang memuji menggatar berkata balahkan lawas-lawas wal qur'anil hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Jadi jangan dibilang bangsa. Jakapang memuji menyambat iya. Ngapa? Nyana menampilkan dirinya apa? Nah ini menampilkan, menampaikan. Apa lagi sudah? Orang dia peduli dong orang. Orang yang makrifat peduli dengan orang. Orang makrifat menghargai Allah lebih dari menghargai diri. Asal Allah ridha, soal diri kada harus diutamakan. Terbiasa seperti itu, dia pun punya akhlak. Di belakang ada orang tua, di belakang ada orang garing, di belakang ada orang selesmaan. Sasadangnya jabila berjamaah tuh. Mun handak panjang songanan. Hendak setengah Quran kasarakaat hak nyawa kada ada beganangan di belakang. Ini kan Yasin rakaat pertama maghrib, rakaat kedua tabarak, tuntungnya jam 9. Makmum tuh ada nang basandar di higat lihang, ada nang pinah jar mulai sakit parut pura-pura dut dia mulai takantuk keluar, ada nang sikong pulang bundur hilang. Ayo. Iya, penampilan. Aku tuh lah bila orang tuh penampilan lon aku kulawani semesali supaya nyampe. Nah koyo ya sama-sama hamba dosahin kecuali situ Tuhan. Iyalah pina bungas ku bungas si jua muka aku pina model koyok pesugihan kulawani juga. Maksudku apa? Mun sama-sama hamba kedusahin, mun magun-magun sama hamba kedusah, mun hendak mengoyoe sama-sama hamba kedusah. Sama aja sudah. Ikam bisi kekurangan, aku bisi kekurangan, intolah ikamna menyambati aku kawa, aku pun menyambati ikam kawa. Kita mun hendak bersesambatan kawa, jadi kadusah bokokoyoan. Nah mun hendak mengoyoi Tuhan bungol lagi kadusah galang sampai ke siku. Kalau pindah Pulawani sampai ke Katiak bujuran aku kada encan orang aku ketujuh rencak mengalahkan ulang kayak itu. Minum koyo hadang aku cari kamu kakapit undangnya. Ndak maksud aku menyadarkan diriku, hai Haji Juhdi nyawa hamba mun handak bokoyo lawan hamba kadusahin nangaran hamba pasti bisa aib. Bapak bokoyoan lawan hamba iyalah seorang aib kurang aib ni bepanau tuh bepanau nang coklat nang dilaporkan non dokter itu jenah asli. Nang lainnya tuh nang putih tuh itu nang asli panau. Ya dokter bingung penyakit apa nih guru ya. Ya ikan dok ini pina kada nyaman dilihat coklat nih 2 hari dokter misalnya nih minta na berpikir sekalinya buru ini kulit pianang asli dikira penyakit. Kadusah gen mun ulun nyambati pian kawa pian nyambati ulun kawa juga kadusah. Kadusah gen. Becurut motor datang masih di mewah hadang jalur turunkan helikopter tahu rasa. Hatinya kada kawa kita kadusa bersesombongan bisa sudah bapak bersesombongan. Nah itu hamba tuh hamba. Jadi hana menampilkan tadi bang jadi imam mengaji hafal Quran aja. Belajar nahwu al-qalamu wal abdul muraqabul mufidu bil wadu wa samun salah satu nismu filun wa harfun ja'ali ma'nan bisut hafal sampai jurumiyah tuntung bertaan koyo najang nyak ada belajar akhlak
nya kada belajar adab. Coba itu orang-orang bahari bila disuruh berdoa betul tunjulan, bukan karena kada hafal, pahapalan. Pian jaja sikong, jadi sikong kada situ aja setengah jam sampai di luar. Taqabbalallah. Kelawasan mahadangi para pelapar. Dalam bahari saking baadabnya tuh. Ada way ini baadabnya palsu, hati masih lagi dikuasai kepentingan pribadi. Mau way baadab ada ya julun di hadapan piring untuk sebuting jadi jernang tuan guru makan jajan nang sikong pulang makan jajan kodoi kap jajan tuan guru pajah lampu tangan tuan guru nang di bawah mbahnya pajah berabut berlima cuk mau tumpang pang penyala pulang tangan tuan guru di bawah. Nang lebih aneh lagi untuk tuh sudah tak kamuntung tuan guru saking lajunya tuan guru tuh ambil amun tangan sidin di bawah kurang lebih ini untuknya tak kamuntung sudah lihai banget berarti bapak data waduk ambil jampun pian aja pian ya jadi jenam murid pulang mujur juga murid pian ya guru ay kada jenam guru ikam ja ada bapak batu tunjulan Tuhan mentes. Ayo Tuhan, siapa yang jujur bakalah, siapa yang menghargai hati orang, siapa yang ingin membahagiakan orang, bang pajah buh maka bindai sekejap dia tuh jopok penyala lampu Anda mencabut dia supan kelihatan Anda bertanda nganuan guru di bawah. Nang lebih aneh lagi itu tadi Pak, untungnya dimuntung tuan tuh berarti kiri kasih di menjemput lah ada paham juga Pak ya lampu pajah itu tuh jadi kedusaha modelnya mun bapak hendak sama sekali jangan pina model ma'ahlak wali tapi bari supan ujungnya makan ada makan ada sudah makan makanya rasai dikit jam sayanya sewancu habis ada kasih sayanya anak ambil berkat biar pulang baik jujur aja sudah aku makan nah ini iya tuh. Nah itu tadi Masya Allah. Nah ini nang dinasihati oleh ulama. Tolong kita belajar ilmu ini. Warubbama adara bisahibihi mudawamatuhu alaiha. Kadang-kadang kalau kita mengaji ilmu nang kada membahas ma'rifat, mengenal Allah, ba'adat Allah, kita mendapat mudarat. Waqad ista'adha Rasulullah SAW bil khabar masyhur anhu man ilmin la yanfa'u. Nah Rasulullah pun berdoa di dalam hadis yang masyhur, Nabi berlindung dari ilmu nang kada bermanfaat. Ya ilmu nang mola sombong, ilmu nang mola kepentingan pribadi, ilmu nang bermanfaat apa? Ilmu bakalah asal Allah ridho. Bewirid berzikir, jangan diganggu-ganggu oleh yang lain. Ba'adab dan ba'akhlak. Summa dzakara al-mu'allif rahimahullah ta'ala ibaratan ukhra fi bayan al-ilmi nafi wa ta'rifihi bi mulazimi wa faqala. Nah, bilazimi. Insyaallah minggu akan datang kita sambung lagi masalah ini. Pokoknya sampai beberapa minggu, pokoknya mudah-mudahan aku keluargaku berataan pertama bujur harga ilmu, karena hanya satu yang kita harga ilmu. Entah rela, entah ampun, entah ridha, entah ampun dunia.